jaga berat badan, itulah 4 pilar gizi seimbang. Bangsaku sehat berprestasi. Tahukah kamu, kekurangan gizi itu tak baik, tak baik. Tubuh kita mudah terserang berbagai macam penyakit. Protein, karbohidrat, vitamin, mineral, lengkapi gizi keluarga kita. Jagalah lingkungan bersih, aman dan sehat untuk kita semua. Yo ayo kita makan yang beragam, membiasakan perilaku hidup sehat. Rajin berolahraga, jaga berat badan, itulah 4 pilar gizi seimbang. Bangsaku sehat berprestasi. Yo ayo kita makan yang beragam, membiasakan perilaku hidup sehat. Rajin berolahraga, jaga berat badan, itulah 4 pilar gizi seimbang. Bangsaku sehat berprestasi. Tahukah kamu, kekurangan gizi itu tak baik, tak baik. Tubuh kita mudah terserang berbagai macam penyakit. Protein, karbohidrat, vitamin, mineral, lengkapi gizi keluarga kita. Jagalah lingkungan bersih, aman dan sehat untuk kita semua. Yo ayo kita makan yang beragam, membiasakan perilaku hidup sehat. Rajin berolahraga, jaga berat badan, itulah 4 pilar gizi seimbang. Bangsaku sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Tat Ajaman Esos, Lurah Pematang Kapau. Semoga dengan kegiatan Hari Gizi Nasional yang ke-63 bisa memberikan edukasi gizi seimbang, cegah stunting bagi masyarakat Kecamatan Kulim. Mari cegah stunting dengan protein hewani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irianto SHI, Lurah Jalang Rampai, mengucapkan selamat Hari Gizi Nasional yang ke-63. Cegah stunting dengan protein hewani. Sukses untuk Puskesmas Senen Raya. Bersama kita membawa anak-anak yang sehat dan berkarya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lurah Petangor, Bismillah Hayati, mengucapkan selamat Hari Gizi Nasional yang ke-63, cegah stunting dengan protein hewani. Semoga sukses untuk Puskesmas Senen Raya. Bersama kita membawa anak-anak sehat berkarya dan juga bersilaturahmi dan kegiatan ini bersama kader-kader posyandu yang ada di Kelurahan Tangor bersama Puskesmas Senen Raya. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.